iligtas ang puso at sarili sa panahon ng sakuna. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mga balita ngan impormasyon nga angay hibaroan, mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitiripon ngan igpapahamtang ipinaagi han programa Agenda ha Otso. Tikang ha Philippine Information Agency, Eastern Visayas, igpapadangat ha iyo an mga Agenda ha Otso nga napapanahon ngan sadang pagdagdon. Eastern Visayas ha Bagong Pilipinas. Ini an iyo agenda. Agenda ha Otso. Ha linyada han mga balita. Pamunuan han DepEd bumisita ha San Jose National High School matapos an shooting incident, mga biktima ginpanginano. Tacloban City Mayor Alfred Romualdez iginpatapod an hul-os nga imbestigasyon han shooting incident ha San Jose National High School. Mayor Espina han Naval Biliran nagmando han kadugangan nga seguridad ha ira mga eskwelahan. DOLE nagdumara hin Occupational Safety and Health Standard Inspection ha mga lugar panarabahoan ha Northern Samar. Calbiga Bridge, abri na utro para han two-way traffic. Sobra 32 milyones ka pesos ka kantidad hin health benefits para han mga miyembro ginbukalsan han PhilHealth ha Southern Leyte. 19th Charter Anniversary ha Borongan City, ginselebrar ipinaagi han Serbisyo Caravan. Haratsada Balita, National Youth Literary Festival, gindumara ha syudad han Tacloban. Pinasimple nga Piña Festival ha Ormoc City, nagin maribhong pa gihapon, ginbukalsan han DENR, nagdumara hin tour ha maanyag nga Sohoton Cave para han Tacloban media. Ha News and Information Center, Pag-IBIG Fund nag-offer hin safe loan komo bulig ha mga miyembro dara han Middle East conflict. Bangko Sentral ng Pilipinas, gin-update an patakaran ha salary-based general purpose consumption loans. Ha istorya panlawas, migraine, pag-iistoryahan. Mga detalye han aton mga balita, masunod na! Maupay nga oras, mga kasangkayan. Ada na kami ika-22 nga edisyon han Season 2 han Agenda 8. Hinaot unta nga aada kamo ha maupay nga kahimtang yana. Ako hi Frederick Homeres. Sentro yana han mga balita an madugo nga shooting incident sulod han San Jose National High School nga ikinamatay hin tulo nga menor de edad. An mga panawagan hin hustisya sugad man an mga pitad han gobyerno nga masurapo an epekto hini ha katawhan, kaparte han mga igbabalita hini nga edisyon han Agenda ha 8. Ako hi Steffi Liborios. Tutok pirmi ha amon kada semana nga edisyon han Agenda ha 8, ngan pirmi niyo makikita han Facebook pages han Philippine Information Agency, Eastern Visayas. Ako hi AJ Espinosa. An Agenda ha 8 ini masusundan ha mga istasyon han Radyo Pilipinas Calbayog, Radyo Pilipinas Sogod, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Upod pa ha 94.9 Infinite Radio Villaba, ngan 94.5 DYRK Radyo Calgara ha Carigara, Leyte. Ini hi Jane Sanianugay, ini an iyo Agenda ha 8, Year 2. Agenda ha 8. Agenda ha 8. Pamunuan han DepEd bumisita ha San Jose National High School matapos an nahitabo nga shooting incident. Mga biktima ginbisita. Ada an report ni Alit Reyes han PIA Leyte. Binisita ni Department of Education Secretary Juan Edgardo Sonny Angara an San Jose National High School ha Tacloban City matapos an madugo ngan makangingirhat nga shooting incident nga ikinamatay hin tulo nga estudyante ngan kasamad hin damo pa nga iba. Ginpanginano ni Secretary Angara an kamutang han mga magturutdo ngan mga estudyante, pati na an physical environment han eskwelahan. Ginhingita yana han Department of Education an pagpatuman hin mas mahugot nga security protocols, hilabi an pagpadurulig-on han physical environment han eskwelahan, agod ini in diri basta-basta na la nga masulod hin mga elemento. Labaw hini, ginhingita han DepEd an presensya han kaangayan nga protocol ha takna hin sugad hini nga insidente hin panmusil nga nagahatag hin peligro ha kinabuhi han mga estudyante ngan mga maestra. Well, yung increased visibility, I think nagpapasalamat nga tayo kay PNP Chief na nabanggit niya yung increased police visibility dahil yun din ang nasabi dito ng mga teachers. Kapag nakikita daw ng mga bata na may umiikot na pulis, medyo na maalis na sila at yung mga plano nila hindi nila tinutuloy. Labaw pa han pagpatuman hin seguridad, ginhingita ni Angara an mas sensitibo nga pagpanginano han mga maestra ngada han ira estudyante agod mabuligan ngan magiyahan an indibidwal kon ini in may-ada diri maupay nga ginaagian. Ang mensahe ko dito sa ating mga guro at saka mga principal na talagang parang magulang na tayo rito at saka kinakamusta natin, dapat natin yung mga bata at tinitingnan kung talagang may aberya, may problema, kumbaga may hindi regular yung bata. Ginbisita gihapon ni Angara aton mga samaran nga mga estudyante nga naka-confine ha Leyte Provincial Hospital. Sugad man, hiya in dalikyat nga nakilamay didto han panimalay kon diin ginhahay-ad an tulo nga mga biktima. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, Alan Reyes, ini an iyo Agenda ha 8. Tacloban City Mayor Alfred Romualdez ginpatapod an hul-os nga imbestigasyon han shooting incident ha San Jose National High School. An detalye hini nga balita igahatag ni Sol Alarcon edisyon han PIA Eastern Visayas. Kasumpay han nahitabo nga shooting incident ha San Jose National High School dinhi ha Tacloban, nanawagan hi Mayor Alfred Romualdez sa publiko nga likyan an mga espekulasyon, imbes tugotan an mga awtoridad nga makagdumara hin hapsay nga imbestigasyon. Ha usa nga statement, gintagan hin duon han alkalde an importansya han pag-establisar anay han tinuod nga hitabo ugsa maghimo hin mga konklusyon. Iginpahayag niya nga an mga reports nga nagsisiring nga bullying an hinungdan in waray pa maestablisar han mga awtoridad base han mga ebidensya. Pakiusap ko lang sa lahat, ano, maraming nangyayari. Na natin yung mga ahensya na nag-iimbestiga at alamin muna natin lahat ng mga factual events. Okay, let's stick to the facts of what happened. It is important that we do a thorough investigation on what the real motive was. Okay? Now, may lumalabas na sinasabi bullying, may lumalabas na ano, pero contrary to what the evidence shows, that is not actually factual. So let's not speculate that this was the motive. Naobserbahan man gud hiton alkalde nga samtang damo iton mga teorya nga nagkakagawas, an iba hini in diri nagkakatugma han mga ebidensya nga girarepaso han mga awtoridad. Samtang ha pagbisita han alkalde ha eskwelahan, pira ka adlaw kahuman hiton insidente, ginbuhat hini iton assessment kon pation o mapapaurupay an seguridad han lugar agod magin huyayag na an hunahuna han mga kag-anak, labi na hiton mga kabataan ha ira pagbalik ha eskwelahan. Tikang ha PIA Eastern Visayas, Sol Alarcon, ini an iyo Agenda ha 8. Mayor Espina han Naval, Biliran, nagmando han kadugangan nga seguridad ha ira mga eskwelahan. An report tikang kan Rodrigo Victoria han PIA Biliran. Aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa mga estudyante, magtutudlo ug kawani sa mga eskwelahan, gipagawas ni Municipal Mayor Gretchen Stephanie M. Espina ang Executive Order Number 68 Series of 2026 nga nagmando sa pagpalig-on sa mga lakang sa seguridad sa tanang pampubliko o pribadong institusyong pang-edukasyon sa munisipyo sa Naval. Ang maong executive order gipagawas human sa bag-ohay nga insidente sa pagpamusil sa San Jose National High School sa Tacloban City nga nakahatag og kabalaka sa publiko mahitungod sa kahimtang sa seguridad sa mga eskwelahan. Sumala sa lokal nga gamhanan, importante ang pagpatuman sa mga preventibong lakang aron malikayan ang sasama nga mga insidente ug mapadayon ang luwas nga palibot sa pagkat-on. Ubos sa maong mando, gimanduan ang Naval Municipal Police Station nga palig-unon ang police visibility ug mo-deploy og mga unipormadong kapulisan sa mga estratehikong lugar duol sa mga eskwelahan, ilabi na sa oras sa pagsulod ug paggawas sa mga estudyante. Gisugo usab ang Municipal Social Welfare and Development Office kon MSWDO nga makigtumbayong sa Department of Education o DepEd, Philippine National Police o PNP, ug uban pang ahensya sa pag-ila o pagmonitor sa mga Children in Conflict with Law or CICL, Children at Risk or CER, ug uban pang estudyante nga nanginahanglan og interbensyon, pagtambag, rehabilitasyon ug mga serbisyo sa child protection. Gipasiugda sa executive order nga ang tanang impormasyon nga may kalabutan sa mga minor de edad kinahanglan nga tratohon isip kompidensiyal ug kinahanglan motuman sa mga probisyon sa Juvenile Justice and Welfare Act, Data Privacy Act of 2012, ug uban pang may kalabutan nga mga balaod. Gimanduan usab ang tanang pampubliko ug pribadong eskwelahan sa Naval nga dayon nga i-report sa Office of the Municipal Mayor ang mga insidente nga naglakip sa bayolenteng pamatasan, gang-related nga kalihukan, pagpanag-iya og delikado o gidili nga mga butang, kagubot, bullying, harassment, ug uban pang mga lihok nga mahimong makahatag og hulga sa kaluwasan sa eskwelahan. Gipalig-on usab sa mando ang koordinasyon tali sa PNP, MSWDO, DepEd District Office, mga administrador sa eskwelahan, mga opisyal sa barangay ug uban pang sektor aron mapalambo ang mga programa sa seguridad ug proteksyon sa mga kabatan-onan. Samtang ang Municipal Information Office uban sa mga eskwelahan ug barangay magpatuman og information campaign nga nagtutok sa school safety, pagpugong sa kapintasan, responsableng pamatasan sa kabatan-onan ug pagpalambo sa pagmatngon sa komunidad. Matod pa ni Mayor Espina, ang Executive Order Number 68 mao'y kabahin sa padayon nga paningkamot sa lokal nga gamhanan sa pagpanalipod sa kaayuhan sa mga estudyante ug sa paghatag og luwas nga palibot alang sa edukasyon sa tibuok munisipyo sa Naval. Gikan sa Philippine Information Agency, Biliran, kini si Rodrigo Victoria, kini ang inyong Agenda ha 8. DOLE nagdumara hin Occupational Safety and Health Standard Inspection ha mga lugar panrabahoan ha Northern Samar. Ada an detalye kan Eileen Diaz han PIA Northern Samar. Ginpangunahan san Department of Labor and Employment kaupod ngan gin-imbitaran an magkadurudilain nga ahensya san gobyerno para san ginsusugad nga high value inspection. Regular nga pagbisita san nasabi nga buhatan san mga establisimento nga gintitindog nga imprastruktura para makit-an kon nasusunod an occupational safety ngan health standards san mga magtatrabaho. Masiguro nga an workplace safe ha mga workers, maiwasan an disgrasya. May-ada kita standards, ma'am, nga hada ha Yellow Book ngan hada Labor Code of the Philippines. May-ada to standards kita. Saka ka, dapat hagamit kan safety harness, tas magamit kan hard hat, kun aada ka sa kubit work site, para kun may mahulog nga mga sharp objects or whatever objects, safe an imo ulo. Dida san pagbisita, ginbuhat an pag-interview san mga magtatrabaho, an ira kamutangan, an mga benepisyo nga ira natatagamtaman, bisan an pansweldohan nga ira nakakarawat. Kikita gihapon napon an pasweldo kun nasusunod an minimum wage standards. Tungod nga kaupod san DOLE an iba-iba nga ahensya, natagan liwat sin oportunidad an mga representante san mga buhatan makipagharampang sugad san PhilHealth, kun diin nakikampanya nga napasamwak an programa nga Yakap, an PNP ngan BFP dida san seguridad, labi na kon natutuman ba an sakto nga pagkayaon fire exit ngan ekipahes panpatay sunog. An magtatrabaho kon nakasul-ot ba sira sin proteksyon san lawas dida san ira pagbuhat san ira kanya-kanya trabaho. Nasugad si Engineer Primo Guarin nga kon yaon sira nakikit-an nga pagtalapas san labor standard, an diri tama nga pagdumara san empleyado nga nabubutang sa risgo an kinabuhi, nahatag sira sin panahon para ini matuhay ngan ma-correct kon nano man an angay bag-ohon ug i-improve dida san pantrabahoan. Otherwise, kon diri nira iko-correct within 20 days, magka-conduct kami hin hearing para matagan immediate solution an concern han mga workers. Kay ginbubuligan man namon gihapon hira nga i-correct naton ini, sir, kay para kaupayan man ini han mga workers, pati kaupayan gihapon ha mga company, kay a happy worker is a productive worker. Nanawagan si Engineer Primo Guarin sadton may mga construction sa norte san Samar nga magsunod san mga balaudnon, labi na an occupational safety and health, para maiwasan an disgrasya ngan tama nga pansweldohan para maghingaupay an mga trabahante o magtatrabaho. Ginhikayat ko tanan an aton mga construction dinhi ha Northern Samar nga magsunod kita han standards han occupational safety and health kay para masiguro an aton mga workers maiwasan an disgrasya. Like an disgrasya dinhi ha Pampanga nga damo an namatay, di ba? So, ini nga, kon nasunod kita standards, masisiguro nimo an safety and health nasusunod naton ha usa nga working site. Tikang sa Philippine Information Agency, probinsya sa Norte san Samar, ini si Aileen Alazon Diaz para sa Agenda ha Otso. Calbiga Bridge, abri na utro para ha two-way traffic. Adi an detalye kan Aaron Cutihar han PIA Samar. Nabalik na ang two-way traffic ha Calbiga Bridge, Calbiga, Samar, para han mga sarakyan nga may timbang nga tubtob 15 ka tonelada. Ini katapos makompleto han Department of Public Works and Highways o DPWH Eastern Visayas an syahan nga bahin han Portal Shoring Project ha tulay. Tungod han bag-o nga traffic scheme, nakaagi na utro an mga kwalipikado nga truck ha diretso nga ruta tikang Luzon pa Samar ngan ha iba pa nga dapit ha Rehiyon 8 nga diri na kinahanglan mag-detour. Gintugotan liwat an mga truck nga may timbang nga tubtob 30 ka tonelada nga makatabok ha tulay pinaagi han one-way traffic tikang alas 10 han gab-i tubtob alas 5 han aga. Dida han ika-19 han Hunyo, gin-inspeksyon nira DPWH Eastern Visayas Regional Director Edgar Tabacon ngan Calbiga Mayor Red Nacario an nakompleto nga Phase 1 han Portal Shoring Project nga nagkakantidad hin 38.8 million pesos. In fact, itong pondo na 'to ay big, ano lang 'to talaga, emergency ano 'to fund ni Secretary. Order din ni Presidente, tulungan 'to kaagad na ma-strengthen at ma-raise up yung load capacity dahil claymore na 'to ng ating mga truckers din na ang layo ng, of course, yung inconvenience dahil one way, one way, mata-traffic tayo. Sumala han DPWH, tatanggalon an mga shoring structure ngan madudugngan an kapasidad han tulay katapos maliwanan an mga steel members. Malipayon naman an mga truck driver han paghaluag han trapiko ha tulay. Sumala ha ira, Makakabulig ini para diri na mag-detour pa Eastern Samar ngan mababawasan an konsumo ha diesel, oras han biyahe, ngan iba pa nga gastuson. Dako, dako nga katalwasan, dako nga bagay kon passable na gud ini, di na magkukuri, makakatipid na ha diesel, di pa ura-ura kabutlaw. Kahuman hini nga phase 1 han Portal Shoring Project, ginpag-aandamon liwat an dugang nga pondo para han masunod nga bahin han rehabilitasyon han Calbiga Bridge. Tikang ha Pia, Samar, Aaron Gutihar, ini an iyo Agenda Otso. Sobra 32 milyones pesos nga kantidad hin PhilHealth benefits para mga miyembro ginbukalsan han PhilHealth ha Southern Leyte. Adi an balita yana ni Bong Fidalino han PIA Southern Leyte. Ubos sa programa sa Yakap kon Yaman ng Kalusugan Program, milapas na sa 28 million pesos ang salaping napagawas na sa PhilHealth ngadto sa mga hintungdang service providers. Kini an gibutyag ni Asisclo Militante Jr., Chief sa Field Operations Division, sa gipahigayon nga press conference pagka-Huwebes, Hunyo 18, didto sa Barangay Itson, Macrohon. Sumala ni Militante, duna pay lain kapin 3 million pesos ang napagawas na usab ubos sa programa nga GAMOT kon Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment ngadto sa mga parmasya diin didto mikuha ang mga PhilHealth members og mga medisina. Hinungdan nga ang tanan mikabat sa sobra 32 million pesos nga bili sa mga medisina og konsulta ang nabayaran ngadto sa mga accredited service providers, mga parmasya sa Yakap o GAMOT sa unang unom ka bulan karong tuiga, alang sa kaayuhan sa panglawas sa mga Southern Leyteños, nagkanayon si Militante. Sa follow-up interview nga gihimo sa PIA, si Misael Paigan, pango sa PhilHealth Local Health Insurance Office, mipasabot nga sa Yakap program, mas gitutukan niini ang preventive side nga dili na kinahanglan ma-admit sa hospital aron makapahimo sa serbisyo medikal. Ang himuon sa PhilHealth member mao ang pagparehistro sa Yakap Clinic, mapribado man o gobyerno. Diin aduna nay 28 ka accredited Yakap Clinics. Magpa-health profile sa doktor ug kon may reseta nga medisina, mahimong adto kuhaon sa 14 ka mga botika nga accredited sa PhilHealth. Unsa man ning Yakap? Ang kaning Yakap, mao ni siya sa akon gikaingon, Yaman ng Kalusugan Program. More on the preventive side ni siya because Yakap program is the transformation of care from inpatient to preventive. So, dili kinahanglan nga ma-admit ka sa ospital para maka-avail ka sa PhilHealth because of this Yakap program. So, naa tay mga benepisyo once magparehistro ka, ang PhilHealth member magpili sa iyang Yakap Clinic kung asa siya mo-avail niini. Then, i-health profile siya sa doktor, kung unsa ang nakita, findings sa doktor, nga kinahanglan niya nga mga laboratory, ihatag na siya. Maghimo pod, o naa poy maghimo, pwede pod ang doktor nato maghimo og referral kung need niya ang mga cancer screening test. For Southern Leyte, naa tay duha ka cancer screening hospital. Ang Living Hope ug ang atong Consuelo Tan didto sa Sogod. Gipasabot pa ni Paigan nga ang Yakap ning suporta kini sa primary health care program sa mga local government units, ilabi na diha sa pagsiguro nga naa kanunay tambal ang mga rural health units ug ingon man mouswag ang gitanyag niining medical services ngadto sa mga katawhan. Ang kaning Yakap program nato, again, this is support ni siya sa atong mga local government unit, sa atong primary care program, no? Kay kani sila, ila man ang obligasyon sa LGU ang paghatag sa mga serbisyo sa ilang mga constituent. So, may mobisita didto, ilang ikonsulta, tagaan mga tambal. But because of this program, ang PhilHealth naghatag og capitation. Augmentation ni siya, we know nga ang atong mga local government unit naa sila annual budget for health. To sustain the program, niya ang PhilHealth. Kinsa tong mga PhilHealth member nga ilang naserbisyoan, naay capitation nga ihatag ang PhilHealth para pagpaniguro nga adunay always available tambal ug ma-improve ang serbisyo sa atong mga RHU or City Health sa atong mga PhilHealth member. Gikan sa PIA Southern Leyte, Bong Fidalino, alang sa Agenda ha Otso. 19th Charter Anniversary han Borongan City, ginselebrar pinaagi han serbisyo caravan. Detalye hini nga balita, igahatag ni Jing Lira han PIA Eastern Samar. Ginpangunahan han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan an dungan nga pagdumara han Serbisyo Caravan ngan han Pasidungog 2026, komo highlight han selebrasyon han ika-19 nga Charter Day anniversary han syudad. An dako nga outreach program an ginkasa hadton Sabado, Hunyo 20, 2026, ha Borongan City Plaza ngan City Hall ground. Pinaagi han tema nga Gugma ha Katawhan, Serbisyo nga Waray Undang ha Krisis man o Kamurayawan, kun diin ginpapakita hini nga inisyatibo han gobyerno lokal nga maiharani ha grassroots o ngada mismo han ordinaryo nga mga mulupyo an dekalidad ngan libre nga mga serbisyo publiko. Dungan han mga libre nga programa, ginhatagan gihapon hin dako nga duon han gobyerno lokal an Pasidungog 2026, usa nga prestihiyoso nga okasyon kun diin pormal nga ginkilala han syudad an talagsahon nga kontribusyon ngan maupay nga serbisyo han mga natungdan nga indibidwal, natatangi nga mga empleyado, taxpayers, ngan iba pa nga mga sektor nga nagin kabulig han lokal nga pamunuan para mapadayon an pag-uswag han komunidad. Ha dapit han panlawas, ginpangunahan han City Health Office an panhatag hin libre nga medical consultation nga may-ada kaupod nga mga libre nga medisina. Nagkaada gihapon hin laboratory and dental services, diagnostic screening para han chest X-ray, cervical and breast cancer screening, and Operation Tuli para han kabataan. Nagpahayag hin pasasalamat ha lokal nga pamunuan han Borongan tungod han mapulsanon nga Serbisyo Caravan nga nagdara hin kasiguruhan ngan mabinantayon nga pag-ataman ha panlawas hi Antonia Candido, usa nga senior citizen beneficiary han nasabi nga caravan. Usa ako han naka-avail han ira services. Didto ako pag han X-ray kay ini nga edad, medyo, ano, itang inaabot it akon sakit ha kasingkasing. So, nagpa-X-ray ako didto ha ira kay an nag-X-ray, dida la han sasakyan. So, an pag-abot ko, an mga nagpa-X-ray diri la hin 200 ka tawo. Mata tigurang nakadto. Dako liwat an naging papel han City Civil Registry Office ha pag-asikaso han legal nga mga dokumento han katawhan pinaagi han libre nga panrehistro ha Certificate of Live Birth, Certificate of Death, and Certificate of Marriage, upod an Birth Registration Assistance Program. Nagkaada gihapon hira hin libre nga consultation service para han mga problema ha dokumento, sugad han mga incorrect entries, blurred or diri klarado nga agi, dungan han pag-ambit hin free legal aid o bulig legal tikang ha mga eksperto ha balaod. Labot la ha panlawas nga dokumentasyon, nagkaada gihapon hin job fair para han mga aplikante nga nangingita hin trabaho, kadungan han livelihood skills training ngan paspas nga ID processing para han mga persons with disability, solo parents, ngan senior citizen. An kalampusan hini nga aktibidad in nagpapakita han dedikasyon han LGU Borongan nga maipaabot an maupay nga serbisyo ha mga Boronganon. Tikang ha PIA Eastern Samar, Jing Lira, ini an iyo Agenda ha 8. Agenda. Ha aton Ratsada Balita yana, National Youth Literary Festival gindumara syudad han Tacloban. Pinasimple nga Piña Festival ha Ormoc City, naging maribong pa gihapon yana nga tuig. DENR nagdumara hin tour ha Maanyag Suhuton Cave para Tacloban media. An detalye hini nga mga ratsada hin balita, masunod na. Ratsada Balita. Umabot ha 500 nga mga batan-on nga magsusurat, mga scholar, estudyante ngan literary practitioners tikang ha iba-iba nga dapit han nasod an nagpartisipar han pagsaribo han Panuratan 2026 National Youth Literary Festival nga gindumara ha University of the Philippines Tacloban dida han June 17 to 19, 2026. Panuyo han tulo ka adlaw nga aktibidad nga magkaada hin mas hilarom pa nga pagtagusya ha literatura, samtang ginpapakusog gihapon an boses han mga kabataan komo sunod nga henerasyon nga ginpapalangbo hini nga propesyon. Gintagan hin higayon an mga partisipante nga makahimangraw an mga kilaladon na nga magsusurat, kun diin gintagan hin duon an literary production, translation ngan literary history. Usa ha mga ginhisgutan amo an pag-aghat han mga tumambong nga magsurat ha gawas han kontrol han unibersidad ngan magkaada hin hilarom nga koneksyon ha lokal nga komunidad agod makagawas ha mga limitasyon ha panuratan. An bug-os nga festival in gindumara hin tulo ka adlaw, kun diin nagkaada hin workshop sa pagtutdo hin pagsurat hin siday o poetry writing, fiction, non-fiction, writing for children, ngan zine-making workshop. An aktibidad in ginpangunahan han UP Tacloban pinaagi han Division of Humanities kasugbong an National Commission for Culture and the Arts. Madali ang dalawang dulo. Ang una, sundin lang ang inaakala mong gusto ng mga mambabasa. Ibigay ang inaasahan, gawing malinis ang lahat, mabilis, walang abala, walang panganib. Yung ikalawang dulo, isipin lang ang sarili bilang manunulat. Walang pakialam kung may magbabasa. Walang pakialam kung makapapasok ang iba. Ang mahalaga, nagawa mo ang gusto mong gawin. Muli, madali ang dalawang dulong ito. Komportable sila. Pero hindi roon sa palagay ko ang mas mahalagang trabaho. Nasa pagitan ang tungkulin. Sa mahirap na pagtitimbang kung paano ka mababasa nang hindi mo binibitiwan ang itinuturing mong mahalaga. Hindi ito pagpapababa ng sining. Hindi ito pagmamakaawa sa mambabasa. Ito ay paggalang sa posibilidad na ang panitikan ay maaaring maging mahirap at magaan, mapaglaro at mapanganib, malupit at mapagpalaya. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, para ha Ratsada Balita, Jasmine Kate Agosto, ini an iyo Agenda ha 8. Ratsada Balita. Bisan ha luyo han mas pinasimple nga pagdumara han Piña Festival para yana nga tuig, ginpakurukusog pa han City Government han Ormoc an mga paningkamot. Komo usa nga economic driver han syudad ini nga selebrasyon, upod an pagpakita han mahinungdanon nga kultura han mga Ormocanon. Nag-abri an Piña Festival dida Domingo nga nagsenyales han pag-abri han bug-os nga semana nga mga aktibidad para han City Fiesta ha pagpasidungog han ira patron nga na Señor San Pedro ngan Señor San Pablo para yana nga Hunyo 29. Sumala kan Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez nga an festival in nahimo na nga mabakod nga plataporma nga nagahatag hin taas nga pangilal-an han syudad komo lugar han panguna nga produkto nga Queen Pineapple, ngan an kada tuig nga selebrasyon in nagahatag hin dako nga oportunidad para han ira mga negosyante, mga parag-uma, mga transport operators, hotels, restaurants, ngan iba pa nga mga negosyo nga may kalabutan ha turismo. Beyond the dazzling costumes and the infectious beats, this grand showdown holds a deep significance for our city. In every moment, we honor the fertile soil that sustains us and the sweet harvest that has put Ormoc City on the map. This festival is the mirror of our community's journey, a celebration of how we transform our hard work into art and our challenges into triumphs. It reminds us that no matter how fast our city grows and moves forward, we remain deeply rooted in our traditions, anchored in our faith, and proud of our heritage. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, para Ratsada Balita, ini hi Alet Reyes, ini an iyo Agenda ha 8. Ratsada Balita. Amazing! Ini an paghulagway han mga kaapi han local media ha Tacloban han makit-an hin personal an kamahusay han Sohoton Cave ngan Natural Stone Bridge durante hin ginbuhat nga media tour han nasabi nga kuweba han naglabay nga adlaw. An Sohoton Cave nga namumutang ha sakop han Protected Landscape han Samar Island Natural Park o SINP nga may-ada kabug-osan nga 335,105.57 hectares hin katunaan in nahabubutnga han mga barangay han Mabini ngan Inuntan ha Basey, Samar. Ha paglibot han media ha Sohoton, ipinaagi han paggiya han tour guide, ira nasaksihan an kahusay ngan natural nga bahandi han kuweba nga may-ada iba-iba nga rock formations. Makikit-an ha sakob an mga stalagmite ngan stalactite, samtang an mga white calcites in diri pwede kaptan para mapreserbar para hiton sunod nga henerasyon. Hinbaroan nga ha sakob han 840 ka ektaryas, may-ada pa sobra 30 nga lungib o kuweba nga nadiskubre, pero usa la ito nagin open para katawhan mahitungod nga an iba in risky para sakbon. Labot han paglibot han kuweba, nagkamay-ada pa higayon an media nga mag-kayak, river cruising, ngan swimming. Labot nga nag-enjoy an local media, nakit-an nira kon patiunan o kakometido hiton DENR, sugad man an lokal nga mga residente nga mapreserbar an kamahusay hini nga usa hiton ecotourism sites han Samar Island Natural Park. Sometime in the late 90s where nauso yung panguha ng mga stalactites, stalagmites for ginagawang decorative material. So I'm so happy to see na yung dito sa Sohoton, they were able to preserve these natural resources. Ako, kuan, I enjoyed a lot because it was my first time gihapon mag-kayak and mag-caving and Throughout the kuan, the caving tour, and na-appreciate ko more the caving, especially kuan na very creative ka and imaginative iton imo mga nakikita ha cave. Hindi ko first time mag-kayak, pero an one thing na talagang na-excite ak kanina was yung caving nga. Kasi first time ko yun talaga mag-visit. At yung imagination mo talaga gumagana yung utak mo. Ganito pala siya, ganito pala siya. Before at ngayon, ano yung pinagkaiba, ano yung mas pina-improve pa. Mga kabataan, diri man sila appreciative ang mga sugad hito. At siguro yun ang iano natin sa mga kabataan na go there, enjoy life, explore hit mga sugad hinin. At nabanatan hiton aton mga younger generation, lalo na mga sumurunod ha aton. Sumala kan Leona Tumamak, Park Operations Superintendent han Samar Island Natural Park, gin-imbitar nira iton media para magkamay-ada ini hin personal nga eksperyensya nga makita nira kon pati unano napepreserbar an Sohoton Cave. So, we promote this through media for environmental consciousness among stakeholders in order for them to create awareness among all stakeholders in the area. Tikang ha PIA Eastern Visayas para han Ratsada Balita, Sol Alarcon, ini an iyo Agenda ha 8. News and Information Center. Han News and Information Center, Pag-IBIG Fund nag-offer hin safe loan komo bulig ha mga miyembro dara han Middle East conflict. Bangko Sentral ng Pilipinas, gin-update an patakaran ha salary-based general purpose consumption loans. Tikang ha News and Information Center, aadi hi Nilo Pido han PIA Eastern Visayas. News and Information Center. Nag-o-offer yana an Pag-IBIG Fund han Special Assistance for Financial Emergencies o SAFE Loan, kon diin pwede makahuram an kwalipikado nga miyembro hin kutob 10,000 pesos agod makabulig ha mga kagarastuhan ha panimalay dara han epekto han nagpapadayon nga sabok ha Middle East. Sumala han Pag-IBIG Fund, ining assistance in kaparte han ira nagpapadayon nga suporta ha mga magtatrabaho nga Pilipino ngan han ira mga pamilya, ha direktiba na gihapon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga mabuligan an mga Pilipino ha panahon hin panginahanglan. Ini gihapon in kasumpay han special benefits package nga nauna na nga ginpadangak ha mga miyembro han Overseas Filipino Workers nga nanguli tikang ha Middle East. Sumala kan Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon P. Aliling, Pag-IBIG Fund Board Chairperson, an SAFE Loan in usa gihapon nga paagi han Pag-IBIG Fund nga makahatag hin praktikal nga assistance ha mga miyembro samtang padayon nga ginbubuligan han gobyerno an mga pamilya nga Pilipino nga mamaneho an epekto han mga panhitabo ha abroad. Ha ilarom han SAFE Loan, an kwalipikado nga miyembro in pwede maka-loan hin maximum nga 10,000 pesos o kutob 90% han ira total Pag-IBIG regular savings o kon hain an mas habubo. May-ada hini habubo la nga interest rate nga 5.95% kada tuig, ngan pwede bayaran hin usa, duha o tulo ka tuig, depende han karuyag nga repayment period han miyembro. Dugang pa han Pag-IBIG Fund, an mga miyembro nga may-ada naunob nga Pag-IBIG Multipurpose Loan o Calamity Loan in pwede la gihapon maka-avail han SAFE Loan assistance depende han ira Pag-IBIG regular savings. An Pag-IBIG Fund in makarawat han SAFE Loan applications kutob September 8, 2026. News and Information Center. Sumat naman, tikang Bangko Sentral ng Pilipinas, gin-update han BSP an mga patakaran ha salary-based general purpose consumption loans agod mas umangay an loan term ha kapas han mga borrower nga magbayad. Pwede na umabot ha 7 ka tuig an loan tenure, depende ha kapas magbayad ngan credit profile han borrower. Sakop hini an salary-based loans para ha edukasyon, hospitalization, emergency, travel, ngan iba pa nga personal o kagarastuhan ha pamilya. Kundi diri sakop ha maximum repayment period nga 7 ka tuig an loans para credit cards, housing, motor vehicle o loans nga gagamiton ha negosyo bisan pa sweldo an gagamiton pagbayad. Panuyo han patakaran nga suportahan an responsable ngan naangay nga paghuram, an pag-approve naman han loan application ngan loan term in nakabase la gihapon ha pag-assess ngan pagdesisyon han bangko o BSP supervised financial institution. Tikang ha News and Information Center han PIA Eastern Visayas, ini hi Neil Dalit Lupido ngan ini an iyo Agenda ha 8. Istorya ha Panlawas. Magpapadangat han mga bag-o nga impormasyon nga nakakaapekto han kahimsog han aton panlawas. Istorya ha Panlawas. Mga impormasyon ha mga tambal o paglikay han mga magkalainlain nga mga sakit nga nakakabalaong ha panlawas han mga tawo. Iyo mababatian ha Istorya Panlawas. Istorya Panlawas, masunod na. Maupay nga oras, mga kasangkayan. Ako hi Ella Sumayod, magpapadangat han Istorya Panlawas yana nga edisyon han Agenda ha 8. Pag-iistoryahan naton yana an migraine ngan headache o sakit han ulo. An sakit han ulo an usa pinakakomon nga problema ha panglawas nga naagian han damo nga tawo. Bisan kon usahay ordinaryo la ini nga sakit, may mga higayon nga mahimo ini maging grabe ngan makaapekto ha adlaw-adlaw nga buruhaton. Ako naman hi Mary Grace Man. An headache o sakit han ulo mahimo magtikang ha iba-iba nga hinungdan, sugad han kakapoy, kulang nga katurog, stress, gutom o dehydration. Samtang an migraine usa nga mas grabe nga klase han sakit han ulo nga mahimo magdugay hin pipira ka oras tubtob pipira ka adlaw. Ano an migraine? An migraine diri la ordinaryo nga sakit han ulo. Kasagaran ini nauupdan hin pagkasensitibo ha lamrag ngan aringasa, pagsusuka, pagkaluya, ngan usahay pagkita hin nagkikislap nga mga suga o mga linya antes magtikang an sakit. Mas komon ini ha kababayin-an, pero mahimo gihapon ini makaeksperyensyahan an kalalakin-an ngan kabataan. Ano naman an mga hinungdan han migraine ngan headache? An posible nga hinungdan amo an stress ngan kabaraka, kulang o sobra nga katurog, paglaktaw han pagkaon, dehydration o kulang ha pag-inom hin tubig, sobra nga paggamit hin cellphone, computer, o iba nga gadgets. Ngan languyit o iba nga gadgets. Kusog nga pahayag o kakusog han aringasa, pipira nga klase han pagkaon ngan irimnon. An tawo nga may migraine mahimo makaabat hin sakit o pagpulsar han ulo, pagkalipong, pagkasensitibo han lamrag ngan aringasa, pagsusuka, pagkapoy ngan kawaray konsentrasyon ngan panlalabo han panan-aw. Kon an sakit han ulo grabe gud, pirmi nabalik o nauupdan hin iba pa nga seryoso nga mga sintomas, importante an pagpakonsulta dayon ha doktor. Importante an pag-ataman han aton panglawas basi malikayan an migraine ngan headache. Dapat may sakto nga katurog kada gab-i, pag-inom hin igo nga tubig, pagkaon han husto nga oras, paglikay han sobra nga stress, pagpahuway tikang ha paggamit hin mga gadget, ngan regular nga pag-ehersisyo. An pagtambal nakadepende ha hinungdan han sakit. An pagpahuway han mamingaw ngan madulom nga lugar ngan paglikay han mga trigger mahimo makabulig. May-ada liwat mga medisina nga mahimo irekomenda han doktor para han migraine ngan iba pa nga klase han headache. Diri kinahanglan mag-self-medicate ngan mas maupay nga magpakonsulta ha healthcare provider kon pirmi na ini nabalik. Iyo pala nahibatian an pinakaurhi nga impormasyon bahin han paghirot han mga sakit. Naghihinaot kami nga kamo in magpabilin nga himsog han panlawas ngan makabulig ha pagdukwag han aton sosyedad. Magpapadayon kami nga paghatag ha iyo hin mga impormasyon nga may kalabutan ha mahimsog nga panlawas ngan pahunan-o malikayan an mga sakit. Dapat healthy para happy. Tikang ha Philippine Information Agency, Eastern Visayas, ini hi Mary Grace Manado. Ngan ako naman hi Ella Sumayod para han Istorya Panlawas. Ini an iyo Agenda ha 8. Sumat Panahon. Samtang nagawas na ha Philippine Area of Responsibility hi Bagyo Francisco, ginbabantayan han PAGASA an usa pa liwat nga bagyo nga may international name Higos. Ginbabanabana nga diri makakasulod ha Philippine Area of Responsibility ini nga bagyo, kundi kon makasulod ini naman in pagtatawagon nga Bagyo Gardo. Ginsusudsod ni Typhoon Higos an direksyon nga katundan, norte katundan, ha kalaksi nga 20 kilometros per ora. Ha forecast han PAGASA, may-ada ini kakusgon nga 80 kilometros per ora. Dako an puruhan nga diri makakabangga ha landmass han Pilipinas ini nga bagyo, kundi an rain bands hini in magdadara hin uuran, partikular ha norte nga dapit han nasod. Dara hini, ginaabi-abi an publiko nga pirmi magbantay hin updates para hini nga bagyo pinaagi han PAGASA. Tikang ha Weather Bureau han Philippine Information Agency Eastern Visayas, ini hi Ruben Miñano, ini an iyo Agenda ha 8. Editorial! An madugo nga panmusil ha sulod han San Jose National High School ha Tacloban City, nga iginkamatay hin tulo nga mga estudyante ngan kasama hin sobra 20, in usa nga trahedya nga diri la naghahatag hin maidlot nga samad ha mga pamilya han mga biktima, kundi bumay-og han bug-os nga sistema han edukasyon ha bug-os nga nasod. An eskwelahan nga dapat lugar hin pag-aradman nga amo an magtutuman han mga pangandoy ngan maghahatag hin katalwasan, in nagin lugar hin kahadlok ngan kasubo han mga kabataan lakip na an mga kag-anak. Talagsaon in mga panhitabo hin panmusil ha sulod hin eskwelahan ha Pilipinas, pero ini in diri syahan nga higayon nga nahidadabi an mga eskwelahan hin makarimadima nga mga hitabo. Ha iba nga parte han nasod, may mga hitabo hin panmuno, pangastigo, bullying, gang-related violence, ngan iba nga mga klase hin kasamok nga gindadabihan hin mga kabataan. Ini nga mga hitabo in malinaw nga pahinumdom nga may mas hilarom pa nga problema nga angay solusyonan. Nalutaw ha mga una nga report nga bullying o panraog-daog an posible hinungdan han panmusil han mga children in conflict with the law ha San Jose National High School ha Tacloban. Kon asya man ini an hinungdan, malinaw nga diri pa tuhay an mekanismo para hin mahibaroan ngan matagan hin dagmit kakabatonan an mga estudyante nga naabat hin grabe nga emosyonal ngan psychological nga mga problema. Diri sadang an maghilom la matapos an usa nga trahedya. Kinahanglan gumios an Department of Education ngan an mga hinitutungdan nga mga ahensya agod ini in diri na mautro. Una, pakusgon an mental health program sa mga eskwelahan. Kinahanglan mas damo nga mga guidance counselors, psychologists, ngan regular nga mga psychosocial interventions para han mga estudyante nga nakakaeksperyensya hin bullying, depression, ngan iba pa nga mga problema emosyonal. Ikaduha, dapat mas pahugton an pagpatuman han Anti-Bullying Act ngan diri baliwarayon an anuman nga istorya hin bullying. An mga magturutdo, kag-anak ngan mga estudyante in kinahanglan may-ada paagi agod makagsumbong ngan maaksyonan dayon an mga reklamo. Kinahanglan gihapon istriktuhan an seguridad ha mga eskwelahan. An igo nga ihap han mga security personnel, hingpit nga inspeksyon han mga masulod ha campus, pagbutang hin mga security protocols in importante nga mga pitad agod maibitaran an pagsulod hin mga armas ngan mga delikado nga mga hinganiban. Kinahanglan gihapon an may-ada mabakod nga koordinasyon an DepEd, PNP, DSWD, ngan lokal nga mga panggobyernohan agod matudlok an mga kabataan nga nagkikinahanglan hiton interbensyon ugsa pa man umabot ha bayolente nga hitabo an ira ginaagian. An katalwasan han mga estudyante in diri la responsibilidad han mga estudyante kundi han bug-os nga komunidad. An trahedya ha San Jose National High School in kinahanglan magserbi nga basihan hin mas hilawig nga reporma agod masiguro nga an kada kwarto ha mga eskwelahan in magpapabilin nga lugar hin hapsay nga pag-aradman ngan diri kabarak-an. Ini kay dapat waray kag-anak nga mababaraka nga bangin simbako ano la maraot nga mahitabo han ira mga anak didto ha sulod han eskwelahan. An edukasyon in usa nga katungod ngan an katalwasan ha sulod han eskwelahan in diri magin pribilehiyo kundi kasiguraduhan nga ginahatag ha kada bata nga nag-aaram. Para han editorial, ako hi Ryan Arinto. Ini an iyo Agenda ha 8. Iyo pala hin batian an pinakauri nga impormasyon ngan solusyon. Sugad man mga programa han gobyerno nga nakakabenepisyo han molupyo. Damo nga salamat han iyo pag-upod ha amon hini nga edisyon. Kami in magpapabilin nga aada ha sentro han mga balita ngan aksyon para han katawhan han rehiyon. Hasta sunod nga higayon, ini an iyo Agenda ha 8, Year 2. Agenda ha 8. Salamat han iyo pakig-urusa ha Agenda ha 8, an programa nga nakatutok ha mga balita, impormasyon, ngan solusyon kasugbong an gobyerno para ha kauswagan han panginabuhi han mga molupyo. Tubtob ha sunod nga higayon, Eastern Visayas ha Bagong Pilipinas. Ini an iyo Agenda. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.